מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ג' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ג' עמוד א' די לעצטע ניין שורות. תנא, בטל וברוחות לא חייבו חכמים להזכיר. ביז אהער האבן מיר אייביג געלערנט, א מענטש דארף גיין דערמאנען משיב הרוח ומוריד הגשם. סוכות צייט, דער אייבערשטער איז דן אויפן וואסער, וויל איך קומען מרצה זיין דעם אייבערשטן, גיי איך דערמאנען משיב הרוח ומוריד הגשם. אז מען טראכט אריין, באמת זאג איך דא צוויי זאכן, איך זאג משיב הרוח, איך רעד פון די ווינטן, שפעטער אויך מוריד הגשם. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, בטל וברוחות, משיב הרוח, אדער מוריד הטל, די צוויי זאכן באמת דארף איך נישט גיין דערמאנען. און פאר דעם זאלסטו וויסן לא חייבו חכמים להזכיר, מען דארף עס נישט זאגן, ואם בא להזכיר, מזכיר, אז דו ווילסט עס גיין מזכיר זיין, געזונטהייט, אבער קיין חיוב נישט דא דאס צו גיין מזכיר זיין. מאי טעמא? אמר רבי חנינא לפי שאין נעצרים, ס'איז א זאך וואס שטעלט זיך קיינמאל נישט אפ, און פאר דעם מ'האט נישט מ'האט נישט געמאכט קיין גזירה, מ'האט נישט געמאכט קיין תקנה אז מ'מוז דאס גיין מזכיר זיין. דער ריטב"א איז מסביר נאך אביסל און ער זאגט, מ'זעט נישט די גבורה פונעם אייבערשטן אין דעם. א זאך וואס געשעט א גאנצע צייט, ווי די טל ווי די רוחות, איך זע נישט די גדלות פונעם אייבערשטן אין דעם. כ'האב א רעגן, אמאל רעגנט יא אמאל רעגנט נישט, איז דאס א מורא'דיגע גדלות פונעם אייבערשטן, איך זע קוק די אייבערשטער איז אין טשארדזש, ס'רעגנט נישט, די מענטש קומט דאווענט און ס'הייבט אן צו רעגענען, איך זע די מורא'דיגע גרויסקייט פונעם אייבערשטן, און א זאך וואס גייט אן א גאנצע צייט זע איך נישט די גדלות, און פאר דעם האבן חכמים נישט געמאכט קיין תקנה אז מען מוז דאס גיין דאווענען דערפאר. און דאס זאגט רבי חנינא, מאי טעמא אמר רבי חנינא לפי שאין נעצרים, ס'איז א זאך וואס שטעלט זיך נישט אפ. אויף דעם פרעגט די גמרא, דו זאגסט מיר טל שטעלט זיך נישט אפ, דו זאגסט מיר די רוחות שטעלן זיך נישט אפ, לאמיר דא א מינוט פארשטיין, וטל מנלן דלא מיעצר, ווי ווייס איך אז טל שטעלט זיך קיינמאל נישט אפ? און אויף דעם ברענגט די גמרא דעם פסוק, דכתיב, ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד אל אחאב, אליהו הנביא זאגט צו אחאב, זיי האבן זיך ביידע געטראפן ביי א שבעה ביי זיך, דאס הייסט, ס'איז א באקאנטע מעשה אז יהושע האט דאך געמאכט א קללה אויף יריחו אז מ'טאר קיין מענטש אויפשטעלן די שטאט יריחו. און ער האט געזאגט זאלסטו וויסן דער וואס גייט עס יא אויפשטעלן, די ערשטע ווען דו הייבסט אן אויפשטעלן דיין ערשטע קינד וועט שטארבן, און ביי די time דו ענדיגסט וועט דיין לעצטע קינד שטארבן. איז געגאנגען עפעס א מענטש האט אויפגעשטעלט א נייע שטאט, נישט דארטן, א נייע שטאט, האט אבער געגעבן די נאמען פון די שטאט יריחו. אז וואס? צו ווייזן נאר דאס איז על שם די ארגינעלע יריחו, און די זעלבע זאך איז געשען מיט אים, ביים אנהייב איז די ערשטע קינד געשטארבן, ביי די time ס'האט געענדיגט איז די לעצטע קינד געשטארבן. און סיי אליהו הנביא געגאנגען צום שבעה, און סיי אחאב איז געגאנגען, און זיי האבן זיך דארטן געטראפן. און אחאב מאכט חוזק און ער זאגט פאר אליהו הנביא קוק אהער, יהושע געמאכט א שבועה, קוק, און ס'איז טאקע נתקיים געווארן, קוק, זיי זענען געשטארבן. די קינדער זענען אלע געשטארבן. קוק אבער דער אייבערשטער זאגט, וכו' אף השם, דער אייבערשטער גיבט גאנצע קללות, ס'וועט נישט גיין קיין רעגן, און קוק, ס'גייט, כלל ישראל מאכט עבירות, כלל ישראל דינט עבודה זרה, און דער רעגן קומט, און נישט נאר דער רעגן קומט, די גאנצע פלאץ איז פול מיט בלאטע, ס'איז מיר געווען שווער צו קומען, אזוי נאס איז געווען די ערד. און ער מאכט חוזק, זעסטו די אייבערשטער'ס ווערטער ווערט נישט מקוים. און אויף דעם האט אליהו הנביא געזאגט צו אחאב, חי ה' אלקי ישראל, אשר עמדתי לפניו, אם יהיה השנים האלה טל ומטר כי אם לפי דברי. זאגט אים זאלסטו וויסן פון יעצט און ווייטער גייט נישט גיין קיין רעגן, ס'וועט נישט גיין קיין טל, ס'וועט נישט גיין קיין מטר, ס'וועט נישט גיין קיין רעגן אויך נישט. יעצט נאכדעם וואס ס'איז אדורכגעגאנגען עטליכע יאר, די באקאנטע מעשה אליהו בהר כרמל, דכתיב נאכדעם שטייט, לך הרע אל אחאב ואתנה מטר על פני האדמה, איך וועל צוריק געבן דעם רעגן אויפן וועלט, איך וועל צוריק געבן אויפן ערד רעגן. ואילו טל לא קאמר ליה, אבער דער אייבערשטער האט נישט געזאגט פאר אליהו הנביא, גיי אים זאגן אז טל דאס וועט אויך צוריק קומען יעצט, מאי טעמא פארוואס טאקע נישט? תירוץ איז, משום דלא מיעצר, ס'האט זיך קיינמאל נישט אפגעשטעלט. זעסטו דאך א ראיה פון דא, מטר, דאס קען זיך אפשטעלן, רעגן קען זיך אפשטעלן, טל, דאס קען זיך נישט אפשטעלן, דאס שטעלט זיך נישט אפ. האסטו דא א ראיה פון דעם פסוק, פון די פסוקים, אז טל איז א זאך וואס ענדיגט זיך נישט. אויף דעם פרעגט די גמרא וכי מאחר דלא מיעצר, אויב אזוי אליהו אישתבועי למה ליה, וואס מאכט ער א שבועה אז ס'גייט זיך ענדיגן, אויב למעשה גייט זיך עס נישט ענדיגן? אויף דעם ענטפערט די גמרא הכי קאמר ליה, אפילו טל דברכה נמי לא אתי, זאלסטו וויסן אז אפילו טל פון ברכה, דאס גייט אויך נישט קומען, דאס הייסט אליהו הנביא האט אים אנגעווארנט און האט געזאגט זאלסטו וויסן, פון יעצט און ווייטער גייט נישט גיין קיין רעגן עס גייט גארנישט וואקסן, און אפילו טל דברכה, וואס אמאל דורך טל קען עפעס וואקסן, דאס גייט אויך נישט געשען. נאר פרעגט די גמרא אויב אזוי, איך פארשטיי טאקע די ווערטער פון אליהו הנביא, אבער לאהדורי לטל דברכה, שפעטער ווען דער אייבערשטער האט אים געזאגט אז זאג אים אז ס'גייט צוריק אנהייבן דעם רעגן, וואלט ער געדארפט זאגן ס'גייט אנהייבן די רעגן און ס'גייט צוריק אנהייבן טל דברכה, פארוואס האט ער נישט דערמאנט דעם טל דברכה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא משום דלא מינכרא מילתא, דאס איז נישט א זאך וואס מען קען דערקענען, וואס איז יא טל דברכה און נישט טל דברכה איז נישט א זאך וואס מען קען דערקענען, און פאר דעם האט ער נישט גערעדט דערפון. און מער ווי דאס ווי רש"י איז מסביר, עט ער נאך אויסלאכן אויכעט. אה דו קומסט מיר מבשר זיין טל דברכה צוריק קומען, קוק טל האט זיך קיינמאל נישט געענדיגט ס'איז אייביג געווען טל. וויבאלד ער זאגן עט מאכן חוזק איז פונעם טל האט ער נישט גערעדט, פונעם מטר פונעם רעגן דאס האט ער יא גערעדט. אבער על כל פנים א ראיה קען איך יא ברענגען פון דא אז טל איז נישט א זאך וואס גייט זיך אפשטעלן. פרעגט די גמרא רוחות מנלן דלא מיעצר, ווי ווייס איך אז ווינטן איז אויך א זאך וואס גייט זיך נישט אפשטעלן? אמר רבי יהושע בן לוי זאגט רבי יהושע בן לוי דאמר קרא אין פסוק אין זכריה כי כארבע רוחות השמים פרסתי אתכם נאם ה'. און אויף דעם לאמיר דא פארשטיין דעם פסוק, מאי קאמר להו וואס זאגט דא דער נביא צו כלל ישראל? אילימא הכי קאמר להו הקדוש ברוך הוא לישראל, איז דאס וואס דער אייבערשטער זאגט צו כלל ישראל, דרבעתינכו בארבע רוחי דעלמא, איך האב ענק אויסגעשפרייט אויף אלע פיר עקן פון דער וועלט. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אויב דאס איז פשט, אי הכי כארבע, בארבע מיבעי ליה, די לשון דא איז בארבע רוחות, וואלט געווען ריכטיג, איך האב ענק אויסגעשפרייט אויף אלע פיר זייטן. נאר למעשה די פסוק זאגט אונז כי כארבע אזוי ווי, וואס הייסט אזוי ווי? אלא מאי נישט דאס וואס די אייבערשטער וויל דא זאגן, אלא הכי קאמר נאר די אייבערשטער וויל זאגן אזוי, כשם שאי אפשר לעולם בלא רוחות, אזוי ווי די וועלט קען נישט אנגיין אן קיין רוחות, דאס הייסט איך דארף האבן די ווינטן, וואס דורך די ווינטן, די שטויב סעטלט זיך, די היץ פון די וועלט קומט אראפ, און אזוי ווי די וועלט קען נישט אנגיין אנע דעם, כך אי אפשר לעולם בלא ישראל, אזוי אויך די וועלט קען נישט אנגיין אנע כלל ישראל. אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמים וארץ לא שמתי. דאס הייסט דער אייבערשטער זאגט איך האב אויסגעטיילט גאנץ כלל ישראל אויפן וועלט, אזוי איז זיין תורה א גאנצע צייט, ווען דער שלאפט לערנט דער, ווען דער לערנט שלאפט דער, עס הייסט וויבאלד כלל ישראל איז אויסגעשפרייט אויפן גאנצע וועלט, האב איך תורה וואס גייט אן א גאנצע צייט, און דורך דעם קען די וועלט האבן א קיום. אמר רבי חנינא זאגט רבי חנינא, הלכך, יעצט וואס איך האב דיר אויפגעוויזן, סיי טל גייט זיך נישט ענדיגן, סיי די ווינטן גייען זיך נישט ענדיגן, זאג איך דיר אזוי, בימות החמה אין די זומער אמר משיב הרוח, אין מחזירין אותו. הגם יעצט דארפסטו נישט רעדן פון דעם, אבער וויבאלד ס'איז א זאך וואס שטעלט זיך נישט אפ אין די זומער, האסטו געזאגט משיב הרוח, פיין ביסטו אקעי, אין מחזירין אותו. אבער אמר מוריד הגשם, אויב זאגט אבער מוריד הגשם, וואס דאס איז דאך א קללה זאל קומען די זומער זאל קומען יעצט רעגן, דעמאלס מחזירין אותו נעם איך אים יא צוריק. בימות הגשמים אין די ווינטער, לא אמר משיב הרוח, אין מחזירין אותו, אין די ווינטער האסטו נישט גערעדט פונעם ווינט, עס מאכט נישט אויס, די ווינט גייט עניוועיס ווייטער גיין. לא אמר מוריד הגשם, מחזירין אותו, האסט נישט ארויסגעברענגט דעם שבח פונעם אייבערשטן אז דו ביסט די מוריד הגשם, דעמאלס יא מחזירין אותו דארף מען דיך יא צוריקלייגן. ולעוד, אלא אפילו אמר מעביר הרוח מפריח הטל, אז אייבערשטער דו ביסט דער וואס מאכט זאל מער נישט קומען קיין רעגן, זאל מער נישט קומען קיין ווינט, זאל נישט מער נישט קומען קיין טל, אין מחזירין אותו, ס'איז א זאך וואס גייט זיך נישט ענדיגן, און פאר דעם אין בדבריו כלום, איז אין מחזירין אותו. זאגט די גמרא תנא האבן מיר געלערנט אזוי, בעבים וברוחות לא חייבו חכמים להזכיר, אזוי האט מען יעצט דערמאנט אז ווינטן האט נישט מזכיר האט נישט מחייב געווען צו מזכיר זיין, טל האט נישט מחייב געווען, איז דא נאך א זאך, די קלאודס, דאס די פאקט אז די אייבערשטער מאכט די קלאודס, די וואלקענעס, זאלסטו וויסן דאס דארף מען אויך נישט גיין דערמאנען, ואם בא להזכיר מזכיר, דו ווילסט גיין מזכיר זיין קענסטו זאגן, מאי טעמא, משום דלא מיעצרא, זעלבע זאך, ס'איז נישט א זאך וואס גייט זיך אפשטעלן, און פאר דעם דארף עס נישט גיין דערמאנען. פרעגט די גמרא ולא מיעצרא, ביסטו זיכער? ס'איז א זאך וואס גייט זיך נישט אפשטעלן. והתני רב יוסף, רב יוסף האט דאך געלערנט, אין פסוק אין קריאת שמע זאגט מען, והצר את השמים. וואס מיינט והצר את השמים? כלל ישראל וועט זיך נישט אויפפירן וואס דארף צו זיין, איז והצר את השמים. וואס מיינט דאס? מן העבים ומן הרוחות. סיי פון די קלאודס, און סיי פון די ווינטן. זעה איך ס'קען זיך אפשטעלן. אבער איין מינוט, פאר מיר קלערן בכלל איז דאס א פראבלעם, פרעג איך דיר איין מינוט, אתה אומר מן העבים ומן הרוחות, דו זאגסט מיר פשט איז, אז דער אייבערשטער זאגט כ'על אפשטעלן די וואלקענעס, כ'על אפשטופן, כ'על אפשטעלן די ווינטן, או אינו אלא מן המטר, אפשר מיינסטו זאגן דער אייבערשטער זאגט ניין, כ'על אפשטופן דעם רעגן. אויף דעם זאגט דאס קען נישט זיין, כשהוא אומר ולא ימטר, די ווארט שפעטער גייט דאך, והצר את השמים ולא ימטר, דאס הייסט מטר העט נישט זיין דאס ווייס איך, הרי מטר אמור, ווייס איך דאך אז עס וועט נישט זיין קיין רעגן. איז הא מה אני מקיים והצר את השמים, מיט די ווערטער והצר את השמים, וועלכע קללה ליגט אין דעם? תירוץ איז מן העבים ומן הרוחות, ס'וועט נישט זיין קיין וואלקענעס, ס'וועט נישט זיין קיין ווינטן. און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, קשיא ארוחות ארוחות, דו האסט מיר געזאגט ווינטן שטעלן זיך קיינמאל נישט אפ, דא זעה איך שטעלט זיך יא אפ, קשיא עבים מעבים, דו האסט מיר געזאגט עס גייט זיך נישט אפשטעלן די וואלקענעס, למעשה זעה איך שטעלט זיך יא אפ. אויף דעם ענטפערט די גמרא עבים עבים לא קשיא, הא בחרפי הא באפלי, ווענדט זיך וועלכע סארט וואלקענעס. די וואלקענעס פאר ס'רעגנט, דאס וועט זיך נישט אפשטעלן. נאכן רעגן זאל קומען וואלקענעס וואס דאס איז א טובה פאר די וועלט, דאס גייט זיך יא אפשטעלן, און דאס איז די חלק פון די קללה. רוחות ארוחות לא קשיא, די ווינטן איז אויך נישט קיין סתירה, הא ברוח מצויה הא ברוח שאינה מצויה. א נארמאלע ווינט, דאס גייט זיך נישט אפשטעלן, די וועלט דארף עס האבן, דאס גייט זיך קיינמאל נישט אפשטעלן. די רוח שאינה מצויה, וואס דאס איז אויך א טובה פאר די וועלט, אויף דעם זאגט דער אייבערשטער והצת את השמים, זאלסטו וויסן דו פירסט זיך נישט אויף ריכטיג, דעמאלס וועט דאס געשען. אויף דעם פרעגט די גמרא רוח שאינה מצויה חזי לבי דרי, איך דארף דאך האבן דעם רוח שאינה מצויה צו גיין זיפן, דאס הייסט איך האב דא א ריזיגע, איך דארף מאכן ווינט-שאוולן, איך האב דא תבואה, ווי גיי איך אויסרייניגן די תבואה? דורך דעם וואס איך ווארף עס ארויס, קומט די רוח שאינה מצויה, בלאזט אוועק די גראבערע שטיקלעך און די קערנדלעך פאלן אראפ. נו, דארף איך דאך דאס האבן, אנע דעם וועט די וועלט נישט קענען אנגיין. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אפשר בנפסה, מען קען זיך אן עצה געבן מיט א סיב, מאך עס מיט די האנט, זיין אסאך מער ארבעט, אבער עס מיינט נישט די וועלט וועט אונטערגיין, און פאר דעם קען מען דאס סטאפן, זאגט דער אייבערשטער והצת את השמים, די רוח שאינה מצויה, דו פירסט זיך נישט אויף ריכטיג, דאס וועט זיך סטאפן. זאגט די גמרא ווייטער תנא העבים והרוחות שניות למטר, זאלסטו וויסן, די וואלקענעס און די ווינטן זענען כמעט אזוי גוט ווי די רעגן אליינס, היכי דמי, אמר עולא ואיתימא רב יהודה, דבתר מיטרא, נאכדעם וואס ס'רעגנט שוין, קומט יעצט ווינטן, קומט יעצט וואלקענעס, זאלסטו וויסן ס'איז א מורא'דיגע טובה. פרעגט די גמרא למימרא דמעליותא היא, זאגסט מיר די ווינטן זענען א טובה? והכתיב שטייט דאך אין תוכחה, יתן ה' את מטר ארצך אבק ועפר. ואמר עולא, עולא איז מסביר וואס מיינט די פסוק צו זאגן ואיתימא רב יהודה, זיקא דבתר מיטרא, ס'וועט קומען א ווינט נאכדעם וואס ס'רעגנט, זעה איך דאך דאס איז א חלק פון די קללות, און וואס זאגסטו מיר ס'איז א מורא'דיגע טובה פאר די וועלט? אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, הא דאתא ניחא, הא דאתא רזיא, ווענדט זיך וואס פאר סארט רעגן ס'איז. אויב האב איך געהאט פארדעם א נארמאלע רעגן, און נאכדעם קומט די ווינט, איז דאס א מורא'דיגע טובה. אויב האב איך געהאט א גאר א שטארקע ווינט, א גאר א שטארקע רעגן, און שפעטער קומט די ווינט, זאלסטו וויסן דאס איז א חסרון, דאס איז א קללה. הא דמלא אבק, הא דלא מלא אבק, וואס איז די חילוק? זאגט ער הא דמלא אבק, ווען איך האב א גאר א שטארקע רעגן, ברענגט עס ארויף שמוץ, ברענגט עס ארויף ערד, ברענגט עס ארויף dust, יעצט איז אלעס לויז, קומט א שטארקע ווינט און בלאזט עס אלעס אריין אין די תבואה אריין, קומט אויס די גאנצע תבואה ווערט פארשמוצט, דאס איז א קללה. נאכדעם א נארמאלע רעגן וואס די עפר בלייבט נארמאל אויפן ערד, און יעצט קומט א ווינט, נישט קיין שום פראבלעם, איז דאס א ברכה, און פאר דעם זאגט ער אמאל קען עס זיין א ברכה, אמאל קען עס זיין א קללה, ווענדט זיך ווי שטארק די רעגן פארדעם איז געווען. ואמר רב יהודה, נאך א זאך זאגט רב יהודה, זיקא דבתר מיטרא, די ווינט נאכן נאכן רעגן, כמיטרא דאס איז אזוי גוט ווי די רעגן אליינס. אויא דבתר מיטרא, די וואלקענעס נאכן רעגן, כמיטרא איז אזוי גוט ווי די רעגן אליינס. שמשא דבתר מיטרא, די זון נאכן רעגן, כתרי מיטרא, ס'איז דאפלט אזוי גוט ווי די רעגן אליינס. פרעגט די גמרא למעוטי מאי, זאגסט מיר אלעס איז גוט, די רעגן איז גוט, די וואלקענעס איז גוט, די ווינט איז גוט, אלעס איז גוט, וואס איז נישט גוט? אויף דעם זאגט די גמרא למעוטי גילי דליליא, בליצן אין די נאכט, רש"י מיינט שוין נישט דווקא די נאכט, נאר די נאכט זעט מען עס מער, מער מצוי, אבער עס מיינט נישט דווקא דאס, די בליצן זענען נישט גוט פאר דעם, ושמשא דביני כרכי, און אויך די די זון וואס קומט אדורך צווישן די וואלקענעס, אזעלכע patches וואס מען זעט די זון קומט אדורך דארטן, און א חלק באקומט יא זון, א חלק באקומט נישט זון, פארקערט דאס מאכט קאלע, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אז ס'איז א נארמאלע שיינע קלארן טאג, דעמאלס איז עס גוט, אבער אין א טאג וואס איז נישט אזוי האלב האלב, איז דאס איז נישט גוט, די זון איז נישט גוט, די וואלקנס זענען נישט גוט, און דאס מיין איך דיר צו זאגן, דאס זענען די זאכן וואס זענען נישט גוט.